소감부터 들어보도록 하겠습니다. You know, it's always exciting to get a win, and you know that's what we're here for, just to get a win. And no matter what we do at the field, we just gotta contribute, each one of us, to get the win, and that's what matters at the end of the night, to get the win. 뭐 승리하는 것은 항상 기분이 좋고요. 뭐 결과가 어떻건 이렇게 항상 진행이 어떻건 간에 우승은 항상 기분이 좋은 것 같습니다. 그렇습니다. 오늘 2회 말 공격이었습니다. 우리 베타코트 선수가 아주 시원한 프로런으로 시작을 했는데 결국에는 그 결승타점으로 연결이 됐습니다. 오늘 뭐 공략한 본인의 뭐 생각이라든지 어떤 방법이 있었는지. Just trying to get a good pitch, try to bring the run in. At that time, that was to tie the game, and you know it went a lot better than I expected with a home run. You just go out and score with it. 네, 좋은 선구안으로 이제 공을 잘 구별해서 컨택 위주로 이제 노려서 홈런을 치게 된 것 같습니다. 네, 오늘 홈런 쳤는데 저도 개인적으로 물어보고 싶은 게 있어요. 류진수 모든 팬분들께서 아시겠지만 모든 멀티플레이어로서의 역할을 해주고 있습니다. 외야 같다, 다운을 내야하고 있는데 뭐 부담감은 없는지, 뭐 기분 어떤지 물어봐 주시면 감사하겠습니다. Not really. I mean, I just gotta go out there and perform every night, try to do my best. You know, just try to help the team any way I can. One day it's just gonna be in right field, the other day it's gonna be in first base. So I still gotta do my job and be out there every day, available for the manager. 네, 부담감은 전혀 없고요. 그리고 네, 뭐 이제 우익수든 일루수든 이제 주어진 자리에서 열심히 해서 팀에 도움이 되고 싶습니다. 네, 마지막으로 우리 팬 여러분께 한 말씀 부탁드리면서 오늘 인터뷰 마무리하도록 하겠습니다. Thank you guys. You guys are amazing. I mean, you guys are here every night supporting us, and we love that. We love the energy, and it's unbelievable. Thank you. 네, 우선 팬분들께 이렇게 항상 감사하고요. 이렇게 응원해 주시고 항상 서포트해 주셔서 정말 감사합니다. 사랑합니다. 네, 고맙습니다. 우리 베타코트 선수였습니다. 안녕.